Khona manje nkosikazi sidlani? Ubuza mina lokho? Ya phela mina sengilambile. Uthi ubani indoda la ekhaya? Ukudla kunakuthiwa indoda mina sengilambile. Wena uthenganga igrocery, awunamali. Uzongitshela mina ukuthi ulambile. Hayi mina sengilambile Okokuqala, mina. Ungumahlalele lana nje awukhona ukuphanda like abanye amadoda laphana mina ngistakhe nawe nje. Awuyenzi lutho, uzotshela mina ukuthi ngilambile. Mina sengilambile. Ah, mina sengilambile. Uzokhalela mina lana. Ah, oh, Uzokhalela mina. oh. Mina ngingumfazi nje angidlali. Uzucabangela wena ulambile lana. Awuyenzi lutho, awuphandi, awuhambi udinga umsebenzi. Uzokhalela mina. Uyindoda bani wena? Oh, Oh, Kodwa khuliswe ubani? kodwa sedlani singanendawo Uthi mina yomsebenzi. ngenzeni? Awunaplani, awunalutho, awucabangi nje. Alright nkosikazi asenze so phela mina ngilambile ngcono asambe yabona ngineplan phela mina nkosikazi. Ithini leyo plan? Asambe yabona i-KFC lapha sifike senze ngathi ngabantu aba-odayo lapha yabo. Masi-oda laphana sithi siyabhadala laphana mina ngithatha isaka lana ngijikele wena unubaleke yabo. Bese wena uyenzeni? Nami ngiyabaleka ah. Bangakubamba ke? Akunandaba phela kodwa sesidlile akunandaba. Uyahlanya wena kusiyiplani leni. Oh, Manje kwisenze njani ngilambile phela hayi mina ngilambile hayi. mana mana mana. Ima mama yethu. Azi kumele senzeni? Wena ungayenza ngathi awuboni, ubona laphana estradini. Like vele amehlo akho awasebenzi. Mina noma ngingaba nesisi engathi ngi-pregnant so abantu bangasinikeza imali singavele sihambe laphana estradini sibona abelungu so yabona bazosizwela phela basinikeze imali Oh, okuncane nje. Manje mina ngiyovala njani amehlo ngakhubeka ke nkosikazi. amehlo unasithutha. Oh. Awuyavula amehlo kodwa like angazi uzofaka ama-specs noma uyabona ukuphatha yabona la bantu laba nje vele abangaboni baphathisa igodo so uhambe lapha estradini uyabona kodwa awuboni. Yabona wena liplani lela sivele sifake ijezi yami le. Manje nkosikazi phela mina ukuba isibopha angifundelanga ngikwazi. Ungavala amehlo phela ngeke ngibone. Vula amehlo nje. Ngithi sicela uncedo ngigogekile. Kanjalo wena hayi kakhulu. Uthi sona. Cela uncedo ngigogekile. Cela uncedo ngigogekile. Ya, Cela uncedo ngigogekile. Hayi manje uyabona sengiziwa manje. angithi phela vula amehlo uyakhona ukubona. Oh. Ungaxwayi sona. Abantu abakwazi ukubona. Oh. Ungakulokhu uxwayise. Cela uncedo ngigogekile. Cela uncedo ngigogekile. Cela uncedo. Oh. Cela uncedo ngigogekile. Cela uncedo ngigogekile. Cela uncedo ngigogekile. Oh, ngicela uncedo ngigogekile. Bra, mfana wami. Awume kancane la. Awume kancane. Sawubona. Angiboni mina ngihamba nomfazi wami lapha ozithweleyo la. Bona. Bengicela isinkwa. Bengicela isinkwa. Ngisilambile. Phela ngicela besicela isinkwa silambile yabona nalendoda yami lana yabona nesisu yena akaboni. Siyacela siye siyazicelela. Siyacela. Yazi yasidlanga ilanga lonke. Siyacela. Hawu siyabonga. Siyabonga mfana wami siyazibongela. Siyabonga. Hawu siyabonga. Siyabonga mfana wami hayi siyazibongela. Ayisho kubona. Hayi phela kanti yini phela manje yini? Mana phela sicela sibothu yini manje? Ngani aqale ukukhalela indlala yini manje? Angisumfazi wakho. Ngicela uncedo. Ngicela ngiyi-one futhi. Angisena energy mbene ngisho ukuhamba lana nokho ngibhizi ngitholana ngamasaka wakho lana uncintsha isinkwa. Futhi mina ngenzeni? Kwesinkwa phela ngenzela ukuthi ngingawi ngoba emadingini endlala kanti. Umfazi bengidle kuqala. Hayi siyothola le angithi siyocela phambili le. Lena sayithola kungiyami. Manje sesihamba lokhu esibiza abantu sibiza kunabantu la estradini. Abanye mase sifika lapho sesicela khona imoto khona. Ume street sona ungamuvi noma imoto yakho imizwa sona ungamuvi. Zamanje. Ya. Kuzoba khona. Awuboni nento. Manje imoto ingafika ungasuki ungathuki vele banga noma bangakushayisa ungathuki. Noma bangishayisa ngife. Phela ngithi for ukudla phela ngithi angeke bakushayise, ngeke bakushayise. So Bazostopha phela futhi yabona abelungu vele abaney'moto vele yibo abanemali vele abantu abanemoto nje ngangeza noma hayi phela wena yabona nongozithwele yini nguye kumele uhambe phambili yabona wenze. Mina ngithi ngiyabona phela imoto phela bazotsho ukuthi uyibonile imoto. Mayona phela ngoba babone ngithi abazosho ukuthi awubonanga. Manje sengikhohliwe futhi ngicela ungifundise ukuthi ngimele ngenze njani. Uhamba sona phela mana phela imoto imoto yabona ngobalanga nje. Sicela uncedo ngigogekile, sicela uncedo ngigogekile. Alright, ngiyayibona nje lento le. Alright. Uncedo ngigogekile, sicela uncedo, acele manje bona lapho. Sicela uncedo ngigogekile, sicela uncedo ngigogekile, sicela uncedo ngigogekile. Yeah, ngigogekile. Sicela uncedo ngigogekile, sicela uncedo ngigogekile. Sicela uncedo ngigogekile. Uyangiboni phela ngiboni. Sicela uncedo ngigogekile. Awubona le plan ayisebenzi bayasidula la. Hayi hayi. Bale yasamu. Sicela uncedo ngigogekile. Iphepha moto engangishayisa ke. Si Joseph yena. Hayi man. Joseph. Hayi wena. Yabona manje singenele entweni ongayazi ungangenele emizini yethu. Manje lokhu kuyini? Uzosinika imali yakhona. Uzosinika imali yakhona. Ngobani lokhu Joseph? Ngidinga imali, ngicela uncedo la. Ufune ukuvuka uyosebenza Joseph ukuzocela imali estradini. Ungazongitshela wena mina ngidinga imali la. Ungazohlanya kunamali othule estradini Joseph. Ngiyekele ngicela. Uyabona wena? uJoseph sekwenziwa ba lireperepe lokugcina wena. Wena Joseph vele indoda ongayikhethe nje hlambe lokhu uncedo sigogekile. Manje lokhu kuyini? Hayi wena umfazi wami uzithwele lapha uhlukane nawe ngawe. Hayi wena mani ungazofuna ukuzidayela kabi lapho ungazofuna ukuzibabhela lapha. Wena uqalile manje. Uyabona uqalile manje. Uzomtshela unina walo mntwana ukuthi uhlanye wena Joseph. Ungathatha umntwana abantu ukuthi estradini lana wena. Uthatha umntwana abantu ukuthi uhlale imali estradini. Wena hlukana nami wena hlukana nami. Wena kumele uthole indoda sindoda hlukana nami wena. Asindoda nomuntu ongasindoda yena. Hlukana nathi wena. Hlukana nathi wena. Ngiyakulethela amaphoyisa wena jonga uthole usestradini. Ngiyahamba manje. Angayaziyo mina yikho angakufuniyo mina ngiyatsha umuntu mina ngiyatsha umuntu mina ngiyatsha umuntu mina. Uyabona manje abantu la sebezasinikeza imali. Uzolinda ukuthi nje bame lapho phambi kwakho bazakunikeza imali. Hayi sambe sonke estradini lapha. Wena uzoma wedwa lapha phela. Sicela uncedo sigogekile. Sicela uncedo sigogekile. Sinjani? Sicela uncedo ngigogekile. Sicela uncedo ngigogekile. Uzoma lapha estradini. Sicela uncedo ngigogekile. Sicela uncedo. Kanti lokhu usadla isinkwa sakho lesona lokungancintsha. Sengilambile futhi kanti mina ngingakadli lutho. Ngicela uncedo ngigogekile. Yeah.